We forget about everything, sizise uqobo lwethu kuThixo xa singena kule nkonzo. Ikwayari sincede ngeculo la-381. Wafika umnyaka omtsha ndisekho emhlabeni, nosapho lwam lusahleli nam lugciniwe ekufeni. Wafika umnyaka omtsha ndihleli ndomelele, inkosi yam umzimba wam iwondla ngobubele. Wafika unyaka omtsha ilishwa lingehlanga phezu kwam, inkosi nami inyanga kwangenyanga. Wafika unyaka omtsha ilizwi lisaviwa zindlebe zam, ngokuva kwam le ntweba ndisaphiwa. Wafika unyaka omtsha ndimsengwasenkosini, unqweno lwam nehambo lwam zibheke ezulwini. Wafika unyaka omtsha, mandithi kunye nawo ndiqale nam ngomoya wam ukwenza kutsha ngawo. Mdali weminyaka, mawukwamkele konke okokwam, ube ngowam kwa iminyaka yonke. Bethuna ke ndicela unicela kwangoku, into ozawuchophela le nkonzo ngumfundisi uMbelebele. Uyithanda kakhulu le nto ekuthiwa yi-order. Andifuni ke ukuba asuke ngapha e-Eastern Cape azokunikhubekisa apha eKapa, ngoba kunayo i-potential yokuba anganikhubekisa once ningabi na-order ecaweni. Cela aba bantu bangxolayo bayiyeke tu le nto yomngxolo. Singena ecaweni, we are entering in a space of worship. Umntu oncokola nomnye useqali kwakhe, aphume kuloo ngxangxolo. Siphambi kobuso bukaThixo. Hymn 380, singena emnqophisweni.